Ég sagði því, ger eins og mig, yljaðir tærnar á hundu. Feysa af star, þær býð eftir bóndanum vænu. Ég hef reyntað við Guð, en það er sko pur, að þræða öll húsin í bænu. Og ég bý í sveit, á sauðfé á beit, og sællegar kýr út á túni. Sumarsól heit, sem vermir nú reynt, en samt má ég bíð eftir frúni. Ó, sumarsól heit, sem vermir nú reynt, en samt má ég bíð eftir frúni. Orma vilje, andartag.
Allur heimur heiði, hvað hann síður list á.
hjartan í vítinni stafinn að flæ. Hafa skólast í og kvítið, þeim einni hissi mikið stræð. Hjörna sandið þar borgi við byggum, við bernskan við sólinni lag. Fegustu drauma á framtíðar síni, en flóðið þá stjettaði það. Ástarljá til því ég í sandu, aldan þú stafi það væg. Orkýðin geymist í fjörna sandi, fegustu vonir, drauma og þrá. Og samið ljóni hlifnar seinna og líka mín ógáðin það. Á fróðið eigið því allt mun þar hverfa, orðvala sandurum grá. Alltaf jafn mýr eins og minn þín í muna, mér verður ókomin á. Borgiðin geymist í björna sandi, vegustu drauma á frá. Borgiðin geymist
Stað, krjúpa niður
Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Líkt og sumar ást, sem aldrei náð að blómstra. Líkt og trega tár, sem geymir falleg brós. Þarna er gömul mynd sem sýnir glaðar stundir. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist við og við. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist við og við. Líkt og mynd sem bjó í vonarlandi þínu, eins og æsku þrá sem lifnar við og við. Býr þar sektar kenn sem enn þó nær að særa. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist. Sem enginn fær að njóta, endar sem gulnað blað, er geymir óræð orð. Eins og gamalt heit, sem búið er að brjóta. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda biðjum. Almáttugi og miskunnsami Guð, þú sem ert veikum styrkur, þreyttum endurnæring, sorgbitnum huggun og hinum deyjandi líf, Guð alls þolgæðis og allrar huggunar, hjálpa oss til að öðlast trú og von á þig og treysta nálægð þinni og kærleika. Blessa okkur þessa stund í helgidómi þínum, er við kveðjum kæra Guðrúnu Þórðardóttur á Þurstöðum og felum hana í arma miskunnar þinnar. Fyrir Jesú Krist, í nafni hans biðjum við. Amen. Cross, ooh, heaven in me.
Davíðssálmum segir, drottinn þú hefur verið og satt hvar frá kyni til kyns, áður en fjöllin fættust og jörðin og heimurinn urðu til, frá eilíð til eilíðar ert þú, ó Guð. Þú lætur manninn hverfa aftur til duftsins og segir, hverfið aftur þér mannanna börn, því að þúsund ár eru í þínum augum sem dagurinn í gær, þegar hann er liðinn. Já, eins og nætur vaka, kenn oss að telja daga vora, að við erum eigum öðlast viturt hjarta. Þeir sem sá með tárum, munu uppskera með gleði söng. Amen. Opinberunar bók Jóhannesar segir Ég sá nýjan himinn og nýja jörð því að hinn fyrri himinn og hinn fyrri jörð voru horfin og hafið ekki framar til og ég sá borgina helgu nýja Jerúsalem stíga niður af himni frá Guði búna sem brúði er skartar fyrir manni sínum og ég heyrði röst mikla frá hásætunni er sagði Sjá, tjaldbúð Guðs meðal mannanna og hann mun búa hjá þeim og þeir munu vera fólk hans, Guð sjálfur mun vera hjá þeim, Guð þeirra. Og hann mun þerra hvert tár af augum þeirra og dauðin mun ekki framar til vera, hvorki harmur, né vein, né kvöl framar til, hið fyrra farið. Og sá sem í hásætinu sat sagði, sjá, ég gjöri alla hluti nýja. Amen. Steve.
Heilagt Guðspjall sem hljóðar svo í drottins nafni. Þá er hvíldardagurinn var liðin, keyptu þær María Magdalena, María móðir Jakobs og Salóme, ilmsmyrst til að fara og smyrja hann. Og mjög árla hinn fyrsta dag vikunnar sólar upprás koma þær að gröfinni, þær sögðu sín á milli, hver mun velta fyrir á steininum frá grafarmunnanum. En þegar það líta upp sjá þær að steininum hafði verið velt frá, en hann var mjög stór. Þær stíga inn í gröfina og sjá ungan mann sitja hægra megin, klæddan hvítri skikkju og þær skeldust. En hann sagði við þær, skelvist eigi, þér leitið að Jesú frá Nasaret innum krossfesta, Hann er upp risin, hann er ekki hér. Sjá, þarna er staðurinn þar sem þeir lögðu hann. Þannig hljóðar heilagt Guðspjall. Lof sé þér, Kristur. Amen. Fram í heiðan daró, fann ég bólstað og
Í Davíðs sálmi segir, ég hef augum mín til fjallanna hvaðan kemur mér hjálp. Hjálp mín kemur frá drottni skapara himins og jarðar. Hann mun eigi láta fót þinn skriðna, vörður þinn blundar ekki. Drottin er vörður þinn, drottin skýlir þér, hann er þér til hægri handar. Drottin mun vernda þig fyrir öllu illu, hann mun vernda sál þína. Drottin mun varðveita útgöngu þína og inngöngu héðan í frá og að eilífu. Þannig talar Davíðssálmurinn til okkar í dag og við getum spurt af hverju eru fjöllin nefnd. Jú, fjöllin geta stundum verið ískyggileg. Það þekkjum við Íslendingar í landi válindra veðra. Undir blæ himins blíðum getum við staðið í skjóli við kyrfa meðan hættur geisa á fjöllum. En skáldið er líka að lýsa spurn sinni. Fjalla sín, fögur utan seilingar getur leitt hugann að hinstu rökum tilverunnar. Því sem við vitum að þið er, en náum ekki að fanga. Er yfir okkur vakað, líkt og segir í þessum sálmi, eða er lífið, viðburðir þess og væntingar, upphaf okkar og endir ein ber tilviljun. Drottinn mun vernda þig fyrir öllu illu, hann mun varðveita sál þína. Þetta er játning okkar kristnina manna þvert ofan í harm heimsins, þvert ofan í vitnisburðin þjáningu hinna saklausu. Drottinn mun varðveita þig fyrir öllu illu. Þegar barn er skýrt sem Guð kallar með nafni og geymir í huga sínum, þá segir presturinn með vísan í þennan Davíðssálm, Drottinn varðveiti inngöngu þína og útgöngu héðan í frá og að eilífu. Við biðjum þannig vernd og skjól. Frá því fyrstu andartökin eru tekin í þessum torráðna heimi, frá fyrsta bliki í augum barnsins, í gegnum dagana, árin, lífið, baslið, streðið, vinnuna, gleðina og sorgirnar, í öllum verkum okkar og viðfangsefnum. Hvort sem við fórum dimman dal eða hvíldumst við kyrrvötn, í næði, í gleði, vafin hamingju. Einnig biðjum við vernd og skjól. Þegar augun lokast þyngsta sinni, andardráttur hljóðnar og við erum ekki meir á þessari jörðu. Við kveðjum í dag. Í fullvissu þessa fyrirheitis Guðrúnu Þórðardóttur á Þurstöðum og felum hana góðum Guði. Guð varðveiti útgöngu hennar. Guðrún var fætt í Krossnesi þann 5. október árið 1943. Hún var 1-6 barna sóma hjónana þar, Kolfinnu Jóhannesdóttur og Þórðar Jónssonar. Látnar eru Jóhanna Erla og Málfríður, eftir lifa Jón, Jóhannes Magnús og Isabella. Guðrún átti indælan uppvöxt vestur á Mýrum á góðu, umhyggjusömu og vinnusömu heimili. Vel var hlúðað börnum og þau fengu gott vegarnesti út í lífið og spjöruðu sig enda vel. Sveitin var henni kær, kornung fekk hún mikinn áhuga á hestum og útreiðum sem fylgdi henni alla tíð. En líkt og þá tíðkaðist fór Guðrún ung að heiman að vinna fyrir sér.
vann á Laugarvatni og síðan á Kleppsspítala í Reykjavík. Sú dvöl var henni lærdómsrík að sinna og þjóna okkar minnstu bræðrum og systrum. Þessa minntist hún oft. Hingað í Borgarnes flutti hún síðan og hóf störf í efnalauginni hjá Jóni Eggertssyni. Þau tóku saman og bjuggu saman í tæp 30 ár og eignuðust sjö börn. Sjö börn á 13 árum. Það er mikið heimili að sinna og bera ábyrgð á. Elst barna þeirra er Anna Gunnlaug, maður hennar er Ólafur Magnússon, þá Baldrún Kolfinna, maður hennar, er Aráa Ægir Sí Said, þá Eggert Ólafur, þá Þórður, kona hans er Sara Stefánsdóttir, þá Jóhann, kona hans er Hafdís Harðardóttir, þá Jóhanna Erla, maður hennar, er Ingvar Þór Jóhannsson og yngst er Margrét. Guðrún synti heimili sínu og börnum með myndarbrag og fjall aldrei verk úr hendi. Hún saumaði föt á börnin, allt sem þurfti til heimili síns, prjónaði vettlinga og lopapeysur og aflaði þannig tekna til heimili síns. Utan heimilis vann hún í Skallagrímsgarði, í kjötvinnslu og í bakaríu kaupfélagsins og hún var félagi handprjónasambandinu sem seldi hennar prjóna afurðir. Og Guðrún var harðdugleg og verkmikil, útsjónasöm í heimilishaldi og góð húsmóðir. Leiðir Guðrúnar og Jóns skildu. Og hún tók saman við öðlingsmanninn Helga Helgason á Þurstöðum. Þau gengu í hjónaband fyrir liðlega 5 árum. Saman hafa þau verið í 30 ár. Hvort öðru afar kær og bestu vinir, ólík sannarlega margt, en einstaklega samhent. Guðrún var sæl, hamingjusöm og þakklát fyrir að hafa eignast Helga, þeim báðum mikið lán og gæfa. Börn Helga eru 6 talsins og saman eiga þau 38 barnabörn og 11 barnabörn. Mikið samhugur við hefur verið með þessum góða hópi og söfnuðurinn sem fylgdi þeim Guðrúnu og Helga í Borgarkirkju þegar ég gaf þau saman á sínum tíma, börnin og barnabörnin, var svo einlæglega glaður og þakklátur fyrir þetta fallega samband. Þetta var afar sérstök hjónavígsla, bjart yfir grámóskulegum eftirmiðdegi í marsmánuði og þau að ganga inn í vor væntinga og sumargleði. Og þannig var þeirra samvist björt og hlý. Guðrún var börnum sínum góð móður og barnabörnum heil, mikill vinur og félagi þeirra. Hún lék ekki bara við börnin og æslaðist, hún átti auðvelt með að mynda trúnaðar samband með þeim og leggja þeim holl ráð. Amma var góð vinkona og hafði alltaf tíma til að hlusta. Amma var hreinskilin og hafði gagnlegar skoðanir. Amma var lífsglöð, kát og skemmtileg. Þannig, með þessum orðum, minnist ein dóttir Guðrúnar ömmu sinnar. Það er ekki slæmt að fá þannig eftirmæli frá barnabarni. Og hún bætir við ömmu sína, þér fannst gaman að gera þig til, fara í flott föt, helst með glingur og glimmer, enda varstu algjör pæja. Guðrún
var líka alveg eins amma og langamma afkomenda Helga. Og barnabörnin minnast góðra daga á þurstöðum, ekki síst í heyskap þegar afkomendurnir fjölmenntu til að taka til hendinni. Fleyja til böggum, keyra í hlöðu, matmóðurinn Guðrún kom þá í flekkin, færandi hendi með nýbakaðar hveitikökur, með kæfu og rjómapönnukökur, gleði, líf og fjör, þar sem kát stundin líður hratt. Þetta líkaði Guðrúnu, þetta var lífsnautn hennar. Og hún var veitul og tók fólki af raust og gestkvæmt var á heimili hennar í Borgarnesi og á Þurstöðum og alltaf tóm til að gera gestum vel. Guðrún var glaðlind og jákvæð þótt oft væri lífið á fótinn. Hún var skemmtileg og söguglöð, ör og hláturmild með góðan húmor og þessi skaphöfn hjálpaði henni og þeim sem hún elskaði á erfiðum tímum nú síðustu misseri þegar undan fjaraði. Hún var áframgeng og plássfrek, getum við sagt. Dagarnir voru ekki gefnir henni til að slóra. Hún notaði daga sína vel og fyllti þá af lífi og gleði. Guðrún var hrein og bein. Afar hreinskilin, það er ekki ofsagt. Algjörlega ófeimin við að tala hreint út við fólk ef henni mislíkaði eða fannst eitthvað miður fara. Það eru reyndar ekki allir sem kunna að meta það. En Guðrún faldi aldrei skoðun sína, þótt hún fjalli ekki í kramið. Var lítið fyrir að segja það sem aðrir vildu heyra. Þannig var hún sjálfur sér trú og samkvæm, umbúðalaus og einlæg. Nú er Guðrún gengin. Við söknum hennar. Hún bar með sér frískan andblæ og lífsgleði. Það var uppörvandi og njóta hennar. Vera samvistum við hana, spjalla og jafnvel þrasa ef svo bar undir. Því húmorinn hafði hún ríkulegan. Svo mikið hefðum við viljað hafa hana með okkur lengur. Að hún hefði fengið að eiga lengra hagfellt ævikvöld með Helga. Eiga stundir, njóta afkomenda og fjölskyldu, allra þeirra sem hún elskaði af heitu hjarta. En enginn má sköpum renna og nú eru dagar hennar ekki meir á jörðu. Glaður, djarfur og fagnandi. Þannig á hinn kristni maður að bera sig að í lífinu, segir siðbótamaðurinn Lúther. Þetta eru orð sem eiga vel við þegar við minnumst Guðrúnar í eftirsjá og í ríkulegri þökk. Glöð, djörf og fagnandi var hún. Matthías, sonur Margrétar, er fjarri í útlöndum og getur ekki verið með okkur hér í dag, minnist ömmu sinnar í þökk. Kæri Helgi, góða fjölskylda, það er erfitt að kveðja þá sem eru góðir og hafa gefið manni allt. Guð blessi ykkur og minningar ykkar. Verið Guði falin. Það verður dagur og það verður nótt í lífi hvers manns. Við erum kölluð inn í þennan heim til að vera, lifa og starfa og þjóna, elska. Og að lyktum eru dagar okkar ekki meir á jörðu. Guð geymir þig og varðveiti í friði sínum Guðrún Þórðardóttir undir nýjum himni á nýrri jörð.
Guð sé okkur öllum náðugur og miskunnsamur í lífi og í dauða. Í Jesu nafni. Amen. Takið postulegri kveðju. Náðin drottins vors, Jesu Krists, kærleiki Guðs og samfélag heilags anda sé með yður öllum. Amen. Blessuð sértu sveitin mín, sumar vetur ár og daga, engið fjöllin á inn þín, yndislega sveitin mín, heilla mig og heim til sín, huga mig. Sértu sveitin mín, sumar vetur ár og daga. Yndislega ættarjörn, ástar kveðju heyr þú mína, þakkar klökkva kveðju. Faðir í himnaríki miskunna þú oss, Guðsonur og lausnari heimsins miskunna þú oss, drottinn Guð heila í andi miskunna þú oss. Nú lætur þú drottinn þjón þinn í friði fara eins og þú hefur heitið mér, því að augu mín hafa séð hjálpræði þitt, sem þú hefur fyrir búið í augsýn allra líða. Ljós til opinberunar heiðingjum og til vegsemdar líð þínum. Ísrael. Amen. Biðjum, Faðir vor á himnum, við þökkum þér fyrir sérhverja góða gjöf í þessu lífi
og fyrir von eilífs lífs sem þú hefur endurfætt oss til, fyrir upprisu Jesu Krists frá dauðum. Lít í náð til Guðrúnar Þórðardóttur, sem þú hefur kallað til hvíldar þinnar. Í trú á þig höfum við stigið yfir frá dauðanum til lífsins. Styrk þá sem hér kveðja og veit þeim leiðsögn á komandi tíma uns vér öll söfnumst frammi fyrir þér. Heyr þær bænir í Jesu nafni. Amen. Allar bænir felum við í bæn drottins. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn til komið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunaut. Eigi leik þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn að eilífi. Þessi Guð og Faðir drottins vors Jesu Krists, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt oss til lifandi vonar fyrir upprisu Jesu Krists frá dauðum. Jesús sagði, ég er upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyji. Af jörðu ertu komin, að jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skaltu aftur upprísa. Drottinn minn gefi dauðum ró og hinum líkn sem lifa. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti ásjónu sína lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sína augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Guði séu þakkir sem gefur oss sigurinn fyrir drottinn vorn Jesum Krist. Amen. Í Jesu nafni. Amen.
elska konan sem hól þig og gaf þér sitt líf. En sólin hún hnígur og sólin hún rís og sjá þér.